Andrés Manuel López Obrador, aspirante a la presidencia de la República por la coalición Juntos Haremos Historia, ya realiza su precampaña con una chamarra bordada con el nombre de Andrés Manuelovich 2018. En un mitin del martes en Tijuana, Baja California, AMLO lució la chamarra guinda, color característico de Morena, con el apelativo bordado del lado derecho. El tabasqueño y Morena han hecho de ese apodo una campaña a su favor. Durante su evento en la frontera, López Obrador prometió que en caso de ganar la presidencia de la República, bajará el impuesto al valor agregado, IVA, luego que este fue homologado al 16%. Y ofrecí crear una zona libre, franca, a lo largo de los 3.158 kilómetros de frontera, por 30 kilómetros de ancho a partir la línea divisoria, donde bajará el IVA al 8% y el ISR al 20%. Asimismo se homologarán los precios de los energéticos y aumentará al doble el salario mínimo.